Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini i d-nexdem bac kan ad d-nawi kra isallen, ladɣa ayen yeɛnan timlilit i d-itteddun gar la JSK akked CSC, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, bac kan ad d-nxebber encore une fois, balak llan wid ur iwalan ara les vidéos i d-nexdem iḍelli, i d-iqqaren, bien sûr, yeffeɣ-d wulɣu, yerna-d wayeḍ, yerna-d wayeḍ ɣef temlilit akini, i d-iqqaren belli imferǧen zemren ad ruḥen tura ɣer le site akini, https deux points slash slash deux fois slash, donc deux slash, digiticket.dz. Ata, ya ma tettwalim-t-id. Voilà, wagi le site. Anda ma tebɣam ad réservim les billets-nwen i temlilit i d-itteddun gar la JSK akked CSC. Donc, ad d-tili ɣef 6:15 ara d-tili temlilit. Donc, notez-t bien. U rnut belli niqal la JSK fkan-as 3300 tickets i les supporters de la JSK. U, non, 33000 les tickets i les fans de la JSK. Taggara, imi imferǧen n CSC ttwaɛaqben à huis clos, donc nutni ur ttawin ara ula d yiwen umkan. Ɣef waya, les 3300 tickets-nni niqal ad ten-fken i yimferǧen n CSC, ad ten-rnun i yimferǧen n la JSK. Ça va faire 36000 tickets, ma tebɣam ad truḥem ad twalim annar Ḥusin Ayt Ḥmed, u ad twalim tetturar deg-s tura terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ṣṣbeḥ-akini, i srid-akini. Dakini i temdint n Tizi Wezzu, semmeḍ lḥal kra, acu awen-d-iniɣ, semmeḍ lḥal kra, akka tettwalim, meɛna d iṭij, d iṭij, d acu tikkelt ar tayeḍ, ttɛeddayen isigna tamawin ɛlayen, surtout ad yili semmeḍ lḥal mliḥ dinna. Dakini mazal, mazal ur yuqim ara, ur yexṣir ara lḥal, ulac ageffur. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Donc, d acu i bɣiɣ, d acu bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni, d akken mbeɛd imi nnan yir awal i umyurar n la JSK Usayla Buɛaliya, di temlilit-nni i d-yellan gar la JSK d Paradou, dinna deg unnar 20 ɣuct 55, Lezzayer Tamaneɣt. Mbeɛd imi s-nnan yir awal, bac akken ad t-découragin, llan kra, kra ur iban d acu-ten. Ma yella dɣa d les supporters n ṣṣeḥ la JSK neɣ xaṭi. Lmuhim, nnan-as yir awal, zeɛma bɣan ad t-lummen ɣef lleɛb-ines, netta c'est un attaquant, un attaquant yettqellib ad d-yawi les buts. C'est comme ça. C'est pas un milieu, c'est un attaquant. Donc un attaquant, azzel, u daymen mi ara yexdem kra n les actions, yettawi-d les buts. C'est vrai, yettdribli kra, mais c'est pas une occasion, neɣ c'est pas une raison, maca akkenni ad s-qqaren yir awal i umyurar akkenni Buɛaliya. Ɣef wayakini, yeffeɣ-d wawal belli i lmatch akkin n CSC, ilaq ad s-xedmen tajmilt i yimferǧen, mi ara d-kecmen, neɣ ad walin amek ara xedmen dihin imferǧen iḥemmlen dɣa la JSK, bac akkenni ad s-inin awal lɛali i Buɛaliya, bac ur t-ssefcalen ara. Axaṭer ma ssefclen-t, d la JSK ara ssefclen. Myuraren, ur ilaq ara ad sen-teqqarem yir awal, ilaq daymen d awal lɛali, ma tebɣam tarbaɛt-nwen ad tali. Ah, ça rime, hein? Imyuraren, ilaq dima d awal lɛali. Ma tebɣam tarbaɛt-nwen ad tali. D asefru. Donc, voilà. Ilaq ad tkritikin, mačči ad tkritikin, ad sen-qqaren yir awal, la critique, critique, c'est normal. Ur yeɛǧib ara la manière de jouer d'un joueur, bien sûr, ad tkritikiḍ, ad s-tiniḍ tesdribliḍ bezzaf, ur tettɛassaḍ ara mliḥ lǧiha-inek, ur tettpasiḍ ara peut-être i imeddukal-ik, tzemreḍ ad s-tiniḍ leḥwayeǧ-agi, ma ur tessawaḍeḍ ara arma tneɛleḍ, ad s-tiniḍ yir awal ur qqaren ara i yemdanen. Leɛbad yetturebban, leɛbad yetturebban, yir awal ur d-itteffeɣ ara deg yimi-nsen. Ur ilaq ara ad d-yeffeɣ wawal am winna, uneɛɛel deg yimi-nsen. Win yetturebban, jamais ad d-yeqqar leḥwayeǧ am tidak. Ɣef wayakini, nekkini, icba-d Rebbi, mačči d les supporters dɣa n ṣṣeḥ n la JSK. Balak keččmen, ttruḥun s yisem n la JSK, meɛna deffir ur teẓriḍ d acu i d l'objectif-nsen. U ilaq ad ten-ɛanden wiyiḍ, u ma walan-ten, ilaq ad ten-dénoncer, neɣ ad sen-hedren, ad sen-inin ur ilaq ara ad txeddmem akkagi. Il faut pas, d Buɛerya neɣ d wayeḍ, il faut respecter les joueurs. Nutni la base n terbaɛt. Ma yella ssawḍen akka les joueurs ad sen-sexṣaren lhedra, anda ara truḥ? Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ass-agi aɣmis Compétition yewwi-d surtout ɣef Koné. Alors, ad awen-t-id-ssekreɣ akka. Voilà. Koné, donc, yewwi-d ɣef les Africains i yewwi terbaɛt n la JSK. Donc, steqsan-t, Sarr diɣenni, Sarr imahat ur yetturar ara. Ma d Babacar Sarr, bien sûr, Sénégalais. Ma d Cekkal, normalement, ad yurar. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ i tṣebḥit-agi-nni. Iwa. Koné, netta, yenna-yak Yusef Koné, yenna-yak teɛǧeb-as mliḥ lǧiha-agi-nni, tmurt-nneɣ. Voilà. Normalement ad yurar netta, voilà. Mbeɛd ad nawi awal acu i d-yenna akka dagini, acu i d-yenna deg uɣmis Compétition i t-yesteqsan. Donc ad smektiɣ kan, ma tebɣam ad d-tawim les tickets, ruḥet ar da. Hata. Le site akini. Ruḥet ar le site akini, digiticket.dz. Dakini, u ad réservim, ncallah ad ifak umdegger-nni, ad yishil, les sirènes, ncallah ɣir lxir. Ncallah ɣir lxir. Ncallah ɣir lxir, des sirènes d'ambulance, bien sûr. Diri c'est un accident neɣ d malade. Nekni nwulef dakini, anda nezdeɣ akkagi, nwulef ṣṣbeḥ ar tameddit ad ttɛeddayent les ambulances akkagi. Donc akka, il y a 36 000 tickets, neɣ akk ma 38 000 tickets, wi bɣan ad iruḥ ad iḥḍer timlilit akini JSK contre CSC. Donc, timlilit ad d-tili ɣef ستة غير ربعة. Notiw-tt akkagi, tzemrem ad d-taɣem sur internet, ad d-réservim, ad d-créim déjà un profil-nwen, umbeɛd ad réservim, ad d-imprimim le ticket-nwen, u ad truḥem, ad tkecmem sans problème, normalement, akken t-iwɛed le DJS, le directeur de la jeunesse et des sports, iwɛed belli lmatch akini ad bdun aznuzu n les tickets électroniques, donc en ligne. Atan tewweḍ-d, donc, Donc, kulci ileḥḥu akken iwata. Tura mazal, bien sûr, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, aṭas ara ttrajun les supporters. Bien sûr, ad bɣun ad awḍen ar dinna, ad afen anda ara rẓen la scrotte, akken qqaren. Casse-croûte, la scrotte. La scrotte, akken qqaren. Donc, ad bɣun ad rẓen la scrotte, ɣef wayakini, ilaq ad tili dinna une boutique ara yeznuzuyen i la scrotte, les casse-croûtes. Donc, mi ara ruḥen ar dinna, ad kecmen ɣef 1 alamma d 6, ad ḥwiǧen ad swen lqahwa, les boutiques, c'est bien. Donc, ilaq ad ɛejlen diɣen i temsalt akini, ad ssekrun les locaux dinna, bac ad bdun ad xeddmen yimdanen, imi ara tili une compétition surtout, ay ixu lɣaci ara yerzun ar dinna, ad afen anda ara reyḥen, ad qqimen ɣef ukersi, ad ččen, ad swen, umbeɛd ad kecmen ad walin deg unnar. C'est vrai, c'est précipité un peu akked leḥwayeǧ akini, mais ça viendra. Umbeɛd ar zdat, yezmer lḥal ad yuɣal umkan-nni, mačči kan ticki ara turar la JSK, même ticki turar la JSK, d amkan ad ttruḥun, ad t-id-ṣewren wid bɣan ad ruḥen ad walin l'infrastructure, elle est extraordinaire. Donc, ad walin amkan, ad t-id-ẓren, ad ruḥen en famille, zemren ad ruḥen en famille, d win igerdan, mačči ticki ara leɛben. Ticki ara leɛben, balak yella quand même, il y a toujours un risque akken yebɣu yili lḥal, xas kulci yettɛedday akken iwata jusqu'à présent, mais il y a toujours, ad tawiḍ igerdan, neɣ il faut faire attention, un mouvement de foule, neɣ ayen yezmer ad d-yawi ayen n diri. Donc, voilà, ilaq ad zdat, en dehors des matchs officiels, ad zemren ad kecmen yimdanen ar dinna, ad feḍren, ad ilin les restaurants, ad ilint lqahwawi, ad ruḥen, xas ur keččmen ara akk ar daxel akk deg unnar, berrani, balak ad xedmen les boutiques, ad xedmen les restaurants, ad xedmen des cafétérias, bac akken ad ttruḥun yimdanen ad ttmerriḥen cwiya ar dinna. D amkan umerreḥ, yezmer ad yuɣal d amkan umerreḥ. Pourquoi pas? C'est vrai, c'est un peu précipité, mais ça viendra. Ça viendra parce que pour rentabiliser amkan-nni, ilaq quelque chose. Donc il faut attirer les gens ad ttruḥun ar dinna. Diɣenni, même ayen atni la visite-nni de l'infrastructure, ass-a ad yekcem s 5000 neɣ 2000 neɣ ad iwali, ad xedmen un circuit, ad walin annar, ad d-ffɣen, ad kecmen, ad d-ḍewren, akkagi, ad d-ffɣen, c'est de l'argent ad d-ikecmen l'entreprise akken umi qqaren EPIC, EGCSTO. Donc, EPIC, entreprise publique industrielle et commerciale, entreprise de gestion du complexe sportif de Tizi Ouzou. Wagi, meɛna-s EPIC, tettwalim dagi. Donc, EPIC, EGSTO, d takini i yettseyyiren tura annar-ina. U d nettat i mahat ara t-yettseyyiren amer zdat. Voilà, ma la JSK tesɛa, c'est vrai, yettwabna i la JSK, mais tesɛa, amek i s-qqaren, tesɛa la priorité bac ad turar deg-s. Donc, tesɛa la priorité bac ad turar les compétitions deg-s. Ayen nniḍen, bien sûr, ayen ad d-ikecmen mbeɛd ad tawi lḥeqq-is, imi ara tili la compétition, ayen d-ikecmen, idrimen, ad tawi lḥeqq-is, bien sûr. Voilà, c'est pour ça d'ailleurs, je peux dire bien, jusqu'à présent, la direction de la JSK, ur d-thedder même pas ɣef l'organisation, les supporters, ayen at digitique, akini, neɣ tedkirat-ina, ur d-tenni awal i la page officielle-ines, parce que am akken ur tt-teɛni ara temsalt, Puisque ur ɣ-teɛna temsalt, ur ɣ-d-tuqiɛ ara. Nekkni ad nruḥ ad nurar, u ad nuɣal. Hata, c'est le message qu'on comprend avec le silence, la page officielle la JSK, awal ur t-id-tawi ara ɣef unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. L'organisation, amek i ttruḥun, ayen akk. Même les vidéos d-xeddmen l'entreprise akini, ur tent-id-ttpartajin ara. C'est comme ça, c'est vrai, hein. Nekkini, puisque nekk tturaren kan ar urareɣ. Ur ttekkaɣ ara i l'organisation, nekkini ur d-tuqiɛ ara. Ccɣel-nwen. Espérons quand même ils vont trouver un moyen bac ad mɛawanen, ad yili le profit pour tout le monde. La JSK ad tawi lḥeqq-is, l'entreprise-agi diɣenni ad tawi lḥeqq-is. Axaṭer mebla la JSK, finalement, mebla la JSK, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, c'est une coquille vide. Ma ulac la JSK dinna, c'est une coquille vide. Mi ara d-uɣal ar unnar umenzu n novembre, i wacu-t unnar am wihin? Il sert à rien. Bla la JSK, il n'a pas de valeur. Et oui. C'est pour ça, il faut faire très attention i leḥwayeǧ-agi, j'anticipe un peu kra n temsal, mi zemren ad ḍrun iɣeblan ar zdat, ma ur tt-fran ara rapidement yimḍebbren temsalt-agi-nni. Ilaq kul yiwen ad yesɛu azal-is akken ilaq, akken tebɣa. Ma tella l'organisation, ilaq ad ttekki la direction n la JSK. Mais la, ad as-tiniḍ kan les pics-agi-nni u xlaṣ. Axaṭer les fans n la JSK, imyuraren n la JSK. Ma ulac-iten wikini, acu d-yeggran? Acu d-yeggran deg unnar-inna? D-yeggri walu. Balak ad ruḥen yimdanen akka ad d-zuren, ad uɣalen, mais ça sert à rien. Mais s les matchs ara txeddem la JSK dinna, ara yevaloriser le stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, voilà, d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-id-sekneɣ Tizi Wezzu akkagi tura. Bien sûr, ad nuɣal tameddit akka ad d-nawi akkit d acu yettraǧun tarbaɛt n la JSK irebḥen contre Paradou, yeqqel-itt i wul-is, attan deg umkan wis sin di tilɣuɣa, deffir-s tettabaɛ-d Aqbu, deg umkan wis tlata, deg umkan amezwaru d l'USMA. L'USMA, asma ad d-truḥ ar dagi, ncallah ad terbeḥ la JSK, ad tɛeddi mbeɛd JSK ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tanemmirt akk wid i d-ikecmen akka tura. Sini bonjour. Ur ttwaliɣ ara mliḥ axaṭer dagi yella le contre-champ, le unnat, yiṭij, donc ur ttwaliɣ ara mliḥ. Dɣa wi d-yuran même dagi. Voilà. Tizi Wezzu.